Hola chicos y bienvenidos a mi canal de juguetes Cascabel. En este video les presentaré una colección de vehículos Hot Wheels. Tengo unos vehículos de la colección Showdown. Esto es X-Racers. Esto es un pack con vehículos de carreras Race Aces. Este pack incluye vehículos de acrobacias. Se llama Stunt Circuit y este último pack que se llama Snowstormers. Estos vehículos participan en carreras con caminos llenos de nieve. ¡Qué guay! Vamos a sacarlos a todos de la caja. Este vehículo hace parte de la colección Dino Riders. Tiene la carrocería en forma de dinosaurio. ¡Wow! Sus neumáticos son de color turquesa y los rines negros. ¡Qué guay! Después tengo estos tres vehículos municipales. ¡Wow! Esto se llama Chill Mill. Es un camión que transporta leche. Estas son todas botellas de leche. ¡Qué guay! Adentro también. Estos parecen ser sus tubos de escape. ¡Qué guay! Este vehículo se llama Street Cleaver. Es como un tractor que limpia las carreteras. Esto me parece un quitanieves que tiene aquí. ¡Wow! Mirad, por detrás tiene un alerón muy alto. El motor es situado en su parte trasera y todos estos son tubos de escape. Eso quiere decir que tiene un motor con mucha potencia. Y vamos a ver este vehículo. Este se llama Speed Dozer. ¡Wow! Fíjense qué ruedas gigantes tiene. Lleva esta pala por delante. Es como un bulldozer. Y este también tiene un alerón aquí por detrás. Y tubos de escape, claro. Por los lados y también por arriba, que salen del motor. ¡Qué guay! Mirad sus rines. Y por último tengo este camión de bomberos. Se llama 5 Alarm, alarma 5. ¡Wow! En total tiene 6 ruedas, 4 por detrás y 2 por delante. Esta es la escalera de bomberos que puede subir y bajar para apagar incendios. ¡Cuántos detalles! ¡Qué guay! Bueno, y ahora vamos a ver los packs. Este pack se llama X-Racers. Quiere decir que estos vehículos de carreras tienen la carrocería y las ruedas transparentes. Por detrás de cada pack hay el nombre de los vehículos incluidos. ¡Wow! Mirad, podemos ver todo el interior de este vehículo. Estos neumáticos junto a los rines son de color naranja. Es como si los estamos mirando con los rayos X y podemos ver todo lo que hay al interior del vehículo. Fíjense, si giran el coche, ahí hay el nombre del vehículo. Esto es High-Tech Missile. ¡Wow! Esto es verde con un alerón azul. Pero el alerón es de metal y no es transparente como la carrocería. Las ruedas son transparentes también. A ver este, ¡wow! La carrocería de este vehículo es roja y sus neumáticos de color verde, pero los rines amarillos. Mirad cómo salen los tubos de escape de su motor. ¡Qué guay!
Ah, sí, esto se llama Burlesque. ¡Wow! Esto es de color violeta, con los neumáticos amarillos. Mirad, se llama Nerf Hammer. Esta colección es muy interesante. ¡Oh! Y a ver cómo se llama. Scion XB. Estos vehículos transparentes de Hot Wheels dicen que son muy rápidos en la pista. Esto es lo que nos gusta, velocidad máxima. Al final del video, por favor, dejadme en los comentarios cuál fue vuestra colección preferida. A ver ahora este pack con vehículos de acrobacias. Estos vehículos son listos para hacer las acrobacias más peligrosas. Mirad este vehículo blanco. Sus rines por detrás son de color rojo y los rines por delante son negros. En el número 66. Mirad por detrás, ahí son sus tubos de escape. Esto se llama Jackhammer. ¡Wow! Su parte trasera es más elevada porque tiene estas ruedas más grandes. Es de color amarillo. Y mirad, aquí tiene una vista panorámica. ¡Qué guay! A ver cómo se llama. Rogue Hog. ¡Wow! ¡Qué forma tan aerodinámica! Este vehículo se ve como una nave extraterrestre. A ver este. ¡Wow! Esto me gusta. En la parte de abajo este vehículo es negro y por arriba es gris. ¡Wow! A ver cómo se llama. Symbolic. Este vehículo es conducido por una chica porque es rosado y mirad, la podéis ver ahí adentro. Esto me gusta. A ver cómo se llama. Medieval. Se ve como un coche de Fórmula 1. Ahora les traigo este pack Race Aces. Dice que estos vehículos tienen los ojos puestos en el premio y que van a dominar cada carrera. Oh, wow, fíjense, este vehículo también tiene la carrocería transparente, como los de la colección de rayos X. Mirad, se llama Horseplay. ¡Qué guay! Se ve super sport. Wow, este vehículo tiene una forma muy aerodinámica. Esos parecen ser los tubos de escape. Este vehículo se llama Prototype H24. A ver este amarillo que tiene el número 20 en su carrocería. Esto es su alerón aquí por detrás. Se llama Fast Fish. Muy guay. Me gusta cómo se ve este vehículo rojo. Tiene el número 55. Por los lados aquí hay sus tubos de escape. No sé por qué, pero me da la impresión que esto es como un vehículo de NASCAR. Y el último azul, tiene el número 16. ¡Wow! Sus rines son de color rojo. Por los lados hay unos tubos de escape muy grandes. Y mirad cómo sale su motor de la carrocería. Tiene un motor muy grande.
Y vamos a ver ahora el último pack. Se llama Snowstormers. Los neumáticos de estos vehículos son de color blanco. Esto es un buggy y tiene el número 3. Oh, wow, esto tiene el número 7. Tiene un motor muy grande. A ver, wow, sus tubos de escape salen por su parte trasera. A ver cómo se llama. Pile Driver. Este es de color gris, es muy interesante. Tiene el número 8. Vamos a ver cómo se llama. Landcrusher. Oh, mirad, esta colección también incluye un vehículo con su carrocería transparente. Pero sus ruedas no son transparentes. Aquí hay su alerón. Este vehículo lleva el número 6. Su carrocería es de color verde transparente. Y a ver el último vehículo. Esto es de color blanco. ¡Wow! Esto me gusta más. La carrocería aquí parece ser su nariz. Tiene el número 44. Una vista panorámica. Esto me gusta. A ver cómo se llama. Esto se llama Golden Arrow. Bueno chicos, muchísimas gracias por mirar a mi video. Espero que os haya gustado mi colección de vehículos Hot Wheels. Si es así, no olvidéis de darme las manitas arriba y suscribid a mi canal de Juguetes Cascabel para ver muchos otros videos con vuestros juguetes preferidos. ¡Hasta el próximo video!